Онтон Чурапчы улууһугар федеральнай таһымнаах үөрэх кыһата эмиэ карантиҥҥа барда, студеннар дьиэлэригэр олорон үөрэнэллэр. Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт института федеральнай таһымнаах институт буоларынан аан бастакынан карантиҥҥа сабылынна. Ол курдук институт устудьуоннарын барыларын дьиэлэригэр атаартаан үөрэхтэрин дистанционнай үөрэххэ көһөрдө. В общежитии у нас сейчас на данный момент 120 студентов проживает. Из них, получается, сейчас они заполняют заявление о том, что будут проживать на постоянном месте жительства. На данный момент мы закрыли полностью все спортивные объекты. Тренировочные процессы сейчас не ведутся. Также в помещениях института, там, где работники еще работают, проводится обработка всех поверхностей с дезинфицирующими средствами. Оттон кэккэлэһэ турар Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир спорт оскуола бүгүҥҥэттэн оҕолору уон хонуктаах каникулга ыытта. Салгыы кэккэ дьаһалларынан эмиэ үөрэх хаамыытын дистанционнайга көһөрүөхтэрин сөп. Каникул кэмигэр бу коронавирустары анал дезинфекциялар эбиэккэ дылы бииртэн киэһэ күн бүгүн ыытылыннылар. Оннуттан бу кэмнэргэ анал дьаһалларга сөп түбэһиннэрэн үлэһиттэр даҕаны уонна бу үлэлии сылдьар комитет даҕаны туох баар бары ирдэбилэр толорон үлэ-хамнаһы тэрийэн бу кэмнэргэ оскуолабытыгар үлэлиэхтээхпит. Холоро уһуур түгэнигэр дистанционно оҕолору үөрэтиэхтээхпит. Ол иһин итиннэ эмиэттэн педагогтар анал бэйэлэрэ эмиэ былаан оҥостоннор үлэни-хамнаһы тэрийэн эрэллэр. Бу курдук улуус бары үөрэх тэрилтэлэригэр үөрэх тохтотулунна. Былааннаммыт маассабай тэрээһиннэр бобулуннулар. Нюргиана Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.